Ādavanā paccayo hetuyā tiṇṇi ārammaṇe tiṇṇi adhipatiyā tiṇṇi anantare tiṇṇi samanantare tiṇṇi sahajāte tiṇṇi aññamaññe tiṇṇi nissaye tiṇṇi upanissaye tiṇṇi purejāte tiṇṇi kamme tiṇṇi āhāre tiṇṇi indriye tiṇṇi jhāne tiṇṇi magge tiṇṇi sampayutte tiṇṇi vippayutte tiṇṇi atthiyā tiṇṇi natthiyā tiṇṇi vigate tiṇṇi avigate tiṇṇi. Kammapaccayo hetuyā nava vipākapaccayo hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ adhipatiyā ekaṃ anantare ekaṃ samanantare ekaṃ sahajāte ekaṃ aññamaññe ekaṃ nissaye ekaṃ upanissaye ekaṃ purejāte ekaṃ kamme ekaṃ āhāre ekaṃ indriye ekaṃ jhāne ekaṃ magge ekaṃ sampayutte ekaṃ vippayutte ekaṃ atthiyā ekaṃ natthiyā ekaṃ vigate ekaṃ avigate ekaṃ. Ārammaṇapaccayo hetuyā nava indriyapaccayo hetuyā nava jhānapaccayo hetuyā nava maggapaccayo hetuyā nava sampayuttapaccayo hetuyā tiṇṇi vippayuttapaccayo hetuyā nava atthipaccayo hetuyā nava natthipaccayo hetuyā tiṇṇi vigatapaccayo hetuyā tiṇṇi avigatapaccayo hetuyā nava ārammaṇe tiṇṇi adhipatiyā nava natthiyā tiṇṇi vigate tiṇṇi. Akusalā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Abyākatā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ vipākaṃ byākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ ahetukā paṭisallānīkaraṇe vipākabyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā ghatattā ca rūpaṃ tayo khandhe paṭicca eko khandho ghatattā ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā ghatattā ca rūpaṃ khandhe paṭicca vutthu vutthu paṭicca khandhā ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca ghatattā rūpaṃ upaṭṭhā rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Abyākatā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Vipākabyākate kiriyābyākate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākabyākate khandhe paṭicca ghatattā rūpaṃ khandhe paṭicca vutthu. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ ghatattā rūpaṃ upaṭṭhā rūpaṃ bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca ghatattā rūpaṃ upaṭṭhā rūpaṃ Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na ārammaṇapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, dvayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo ca abyākato ca dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dvayo khandhe paṭicca eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, dvayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo ca abyākato ca dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Akusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dvayo khandhe paṭicca eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Vipākābyākataṃ kiriyābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dvayo khandhe paṭicca eko khandho, cittasamuṭṭhāne ca arūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā, cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, kaṇhassa ca arūpaṃ. Dvayo khandhe paṭicca eko khandho, kaṇhassa ca arūpaṃ. Dve khandhe paṭicca dve khandhā, kaṇhassa ca arūpaṃ. Khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā, dvayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ. Dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, kaṇhassa arūpaṃ, uppāda arūpaṃ, bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ, utusamuṭṭhānaṃ, asaññasadānaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā, dvayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca kaṇhassa arūpaṃ, uppāda arūpaṃ. Kusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalañca abyākatañca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na anantarapaccayā, na samanantarapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na aññamaññapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na aññamaññapaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Abyākatā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na aññamaññapaccayā. Vipākābyākatī kiriyā byākate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisannīkhaṇe vipākābyākate khandhe paṭicca ghatattā rūpaṃ. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ghatattā rūpaṃ, uppattā rūpaṃ. Bahire mahābhūte paṭicca uppattā rūpaṃ. Harasamuṭṭhāne mahābhūte paṭicca uppattā rūpaṃ. Utusamuṭṭhāne mahābhūte paṭicca uppattā rūpaṃ. Asaññasaddhāne mahābhūte paṭicca ghatattā rūpaṃ, uppattā rūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na aññamaññapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na aññamaññapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na upanissayapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalā dhammā paṭicca kusalo dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe kusale ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, dvayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Kusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Kusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusalā dhammā paṭicca akusalo dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe akusale ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, dvayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Akusalā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Akusale khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Abyākatā dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Arūpe vipākābyākatā kiriyābyākatā ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, dvayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā. Vipākābyākate kiriyābyākate khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisannīkhaṇe vipākābyākatā ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Dvayo khandhe paṭicca eko khandho, ghatattā ca rūpaṃ, dve khandhe paṭicca dve khandhā, ghatattā ca rūpaṃ, khandhe paṭicca vatthu, vatthuṃ paṭicca khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā, dvayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ghatattā rūpaṃ, uppattā rūpaṃ. Bāhirā harasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasaddhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā, dvayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, mahābhūte paṭicca ghatattā rūpaṃ, uppattā rūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Akusale ca abyākate ca dhammā paṭicca abyākato dhammo uppajjati, na purejātapaccayā. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati anappaccāpaccayo. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati na āsevanapaccayo. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati na kammapaccayo. Kusale khandhe paṭicca kusalā cetanā akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati na kammapaccayo. Akusale khandhe paṭicca akusalā cetanā abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na kammapaccayo. Kiriyabyākate khandhe paṭicca kiriyabyākatā cetanā bahiṃ āhārasamuṭṭhāne utusamuṭṭhāne ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā dvayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā mahābhūte paṭicca upādarūpaṃ. Kusalaṃ dhammaṃ paṭicca kusalo dhammo uppajjati na vipākapaccayo. Kusalaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tīṇi akusalaṃ dhammaṃ paṭicca akusalo dhammo uppajjati na vipākapaccayo tīṇi. Abyākataṃ dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na vipākapaccayo. Kiriyabyākataṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dvayo khandhe paṭicca eko khandho cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ dve khandhe paṭicca dve khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ upādarūpaṃ bāhirāhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca dvayo mahābhūtā mahābhūte paṭicca ghatattā rūpaṃ upādarūpaṃ. Kusale ca abyākate ca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na vipākapaccayo. Kusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ akusale ca abyākate ca dhammaṃ paṭicca abyākato dhammo uppajjati na vipākapaccayo. Akusale khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. ပေါင်းစုံများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နေရာများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်အပ်မမြင်အပ် နေရာများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေ နထွေများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝစဆုံး မဆုံးများစွာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေးတော်အလံ 300 ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလံ 300 ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဆိုးကြုံအလံ 300 ခန္ဓာ သတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ် မြဲပါစေ။ ဥပယံ ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လက်ပါခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်းအချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sādhu, sādhu, sādhu.